Home-Egesero Chigosori na bagosoria na Bivon Omari kurwa KISII FM. So dakta omwacho motegerari nande nebiro bindengo kwarigania Home-Egesero Chigosori na bagosoria kurwa KISII FM rietariane Bivon Omari. Ase Chigosori charag binige timu ya KISII babe tabanyangongo jimega kujimbura etimu ya Kabras Sugar chitrai ikomenesta nebre ase chitrai sano nagobono kurali wakoba abanyangongo kurende no nyinigo asiteka isano chintangani nige timu ya Kabras kwenye banyonsiri etimu ya KISII chitrai isano aseri nesegero kurende asiwetera amosiri eyata kendege komi bwe timu ya KISII nere Edmond Anya ujubigo okoyoseria etimu ya rugby ya Shujaa Sevens ya Kenya arogeti obunyangongo bwaye na koikonya etimu ya KISII ekonyarkoba bakora asichitra isano nebere asichitra isano asigika kirya cy'umutima ko bigipindi getangani ekerege pindi yakaberekera nete nigo nandebo igomo suri ndiga ta etimu ya KISII ne Vincent Onyala ojubigo ko yoseria etimu ya Shujaa Sevens ne raroge tipo nyangongo bwaye ne gobono konya etimu ya KISII nyuma yae bakachikoba banyangongo ase okonyonsia etimu ya Kabras chitra ikomenesa nebere asichitra isano. Uskamutumba kasabonyangongo bwa National Super League weekend gani game no ebitindi biga sibika yiro chikwanekiwa ekero etimu liane ya Shabana barachikwerigania etimu ya KISII All Stars emegesorekeria ne KISII Stadium engoyo eragochere eyemase yemo aigami ya KISII FM abigo ensemo ya KISII FM digital ensemeria ne ya YouTube engoyo yo ne timu ya Shabana no nyanigo eganetiko nyora obubi erinde kwebeka astiribagaria area benne uchikurali gwakoba abanyangongo asekmena na kende bigo ne timu ya Marangasil barachikusikania amone timu ya KISII FC emea awendo nonyani go onye timu ya Marangasil amone timu ya KISII enyabago chimakali ejibone minetinga nonya etimu ya Shabana na ikorwa nigo barachikwegwa egoko egekombekyo esingencho ikaboni gani timu ya Shabana bwata chipointi 50 nebere ekere timu ya Marangasil ebwata chipointi 50 nomo ona isano na isato. Uskamutumba kasabonyangongo ba World Cup ensemo yabasmati ni gobore angamano guchuchaka ekero brachake chitariki emungo ebere chimutinyigo July ese enseriane ya New Zealand boigo ensi ya Australia ase ekemeno nege tangani nigo ensi ya New Zealand brachusikania amonensi ya Norway chitariki cho emungo ebere guchaka chisa isanebere chembuso ekero asenkuyende boigo etimu ya Australia obra barigani brachusikania amonensi ya Republic of Ireland ese faino nigera usuri chitariki emungo ebere chimutinyi ogocha ogatano na gatatu Home-Egesero ya Sydney Stadium yugotoka imiense ya Australia. Yemase yemamba kama chingumbukuriri ya chinguma chokoni na koraba gusoria nigo etimu ya Manchester City bagase ine korobria indo chikonyora esimu stile Josko Gavadiol oyo oikaboniga okoyoseria etimu ya ne ya Fiorentina bagetimu ya Manchester United nigo bageteri soria bucha musoria ne Sofiane Amrabat ekero no yanigo rinde timu ya Fiorentina bagatobuna mbaranyora besa chinde chonsi kurwa timu ya Manchester United etimu ya PSG nigo bare boigo chimbero ende gochie kwene kinga osimbanyore esimu stile Victor Osimhen kurwa ase etimu ni ya Napoli etimu yemo ya Inter Miami kurwa ime USA asamu Australia Lionel Messi anyarako baga kugenda ni ya bikira lisori yabo guchasa mu Australia Sergio Ramos oyo oikaboni ko sore etimu ya PSG abigo kuruma gega ni ga yoserati etimu ya Real Madrid. Everything gonna work out baby tomorrow no matter what goes down. Amogosira Roberto Firmino niga korre ebipimo byebyo bochenu entunde ntangani amo ne timu ya Al Ahly kurwa enseriani ya Saudi Arabia ekero asoka kurwa timu ya Liverpool buna free agent abigo korra amogosira ya timu ya Chelsea sio kabona musebe timu ya Chelsea Mason Mount nigo bigori tukrigoro akorete ebipimo byebyo bochenu buna bono koba amogosira omuja bwe timu ya Manchester United wekera bumwe chomatikira linongo lingere ya Sergio Chigosori na bugosiri kurwa enkayo mu busina KISII FM ritariane Bivon Omari. Home-Egesero Chigosori na bagosoria kurwa KISII FM enka yomogusi.